Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan tayo papagayam iti nasantuan nga Miyerkules Santo tayo amin na sa kapaga. Maributi ENR Online may danon kada kayo ti sabali pa nga parang ti programa tayo Tinapalabas. Dito di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno idanon mi ti may katlon nga gudaway ngayon tayo panangituloy nga mangibasa. Ini dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinaya. Ni pagayam tayo Agnes. Pagyaman tayo kalisu maganan. Pagyamanan tayo ni Mr. Victorino Pascua, Manipon Honolulu, Hawaii. Kastamit din ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao di Barcelona, Pagilian, Espanya. Da Mr. and Mrs. Guillermo Agustin iti Boyd Avenue, Toronto, Ontario, Canada. Da Mr. and Mrs. Danny Agustin iti number 98 North York, Toronto, Canada. Agyaman tayo pa kay ni Dr. Alan Taylan in St. Camillus Dinelis General Hospital, number 121, St. Flores Street, Tabag City. Kada tirig-rig tayo ti Baguio, kakailan, kaya tiyo iti ang pakonsultar ni Dr. Mapani ni Dr. Mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa yung TMT Construction Company na masarakan in 48A, Kabungaan, North Tabag City, Lauden, Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga serbiyan di TMT Construction Company din ang kalintigan ng presyo, manipot pa nakaplano, aging nga malpas ti kayatyo, apatak dire na pastek, babayan ti panagidaulo ni Honorable Telwin Kapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugan Lawin, Carpas Air Conditioning Service Center, na masarakan iti barangay masarakan iti Balintawak Street, iti Siyudad Kilawag, babayan iti Engineer Neil Jose. Adan na iti nilalaing aircon technicians, kapno nusenda di problema ti aircon tilugan niya. Pagkanan tayo ba ti Cherylin's Crispy Chicharon. Magatang yun ito iti ground floor ti Sanicolas Public Market. Cherylin's Crispy Chicharon, raman nga di mong tumalipatan ket sigurado nga sublya-sublya pakaramanan din sa balik paya mutahe alakuda. Magatang dito iti ground floor ti San Nicolas Public Market ken babayan ti panangimaton na Mr. Henry Vallador ken Mrs. Sherilyn Jacinto Vallador. Daytoy en tinurure digidi agisem karidi daan na lugan wenno digidi mauawagan iti vintage car
Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti Husto Alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Bueno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort.
Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Padaanan gagayang kay Kabsa, ti mid-promo draw para iti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Iti mid-promo draw, mga bak kayo, iti 5,000 pesos cash first prize, 3,000 pesos ti second prize, ken 1,000 pesos ti third prize, ken ado nga consolation prizes. Pakairamana na po iti ado nga pa-premyo, kada iti nagduduman to nga paayayam. May giddan to pa yun na po ti 4th weekly draw, iti mid-promo draw, ti Blue House Beach Resort promo bonanza. Ti weekly prices tayo po, talo di mga baka kaditi imported goods. E dinto nga da sa pulo nga mabunot nga entries para iti panangabak iti 200 pesos. Ken padaanan nyo, gagayem kay Kabsat ti Grand Draw. Ti Grand Draw, nakasagana po nga abakin nyo, ti 10,000 pesos kas first prize. Second prize, 7,000 pesos. Ken ti third prize, 5,000 pesos. Ken ado nga consolation prizes. No kasano po ti makisali, iti Blue House promo bonanza, awan sa baling aramidan nyo. No mapan kayo ag-picnic po iti Kalaya Beach, mapan diretso iti Blue House Beach Resort. Tunggal mesa nga cottage nga makupar, automatic when yung sigida nga may kang kayo iti Blue House t-shirt. Ken may kan kayo amin nga nagkukuyog when magkakagrupo iti ticket nga dito iti mabali na mangitunda iti panangabak yo kada iti kakadakela pa premyo. Iti ticket when iti stub ti ticket isurat yo apo tinagan nyo kompletong address ken telephone number then iregregyo iti tambulo. Blue House promo bonanza. May dandanong ka na kayo, babayan ni management ti Blue House Beach Resort, ti panangimaton da Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti si Bubukel pamilyada. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil di lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ko Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga ko nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ad tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Basa diri surat niya na kay palaunan tinapalabas ti biag kenayat ni pagayam tayo Agnes.
Paglabas ti aldaw, jak na puputan manong Robert. Nagbalin met, wano natungpal met ti nagbalin, nga tulag mi. Iri kaya nayat ko nga ni Romel, kastamit din kani Boss Conchita, ngagtagikway ti disco house, nga pagpapayak. Saan ako nagpay table, gabuta. At dati sustento nga awatek kani Romel. No diket ti dati nga trabaho nga agyawat kari ti serbesa, kubiertos ken plato ti trabaho manen. Dito'y kabsat nga nagbalin niya stricto ni Romel kanya. Yakunana, saan ko nga padasen ti mangsalungasing itibilin na. Tamangan no, mangriribok. Dahil ti kaamak ni ore ni Ma'am Conchita, iso nga, tunggal at dadig iti agkidnaw kabsat niya itable daw. Saan niya umanamong ni Ma'am Conchita gaputan damit amak na, editeniente nga soldado nga kaya na yat ko. Nagtulid pa iti aldaw, sumarsarungkar metlat na kanya ka ni Romel. Ket tunggal sumarungkar, saan na ka makapagsaan? Saan na ka makapagkitket? Ikutan na ti kinababae. Ken kinagpaysuna manong Robert nagbalinak met nga naragsak. Iti sidong ni Romel, no pa'y may saklaeng akabit. Tinagas na kini disco house. Siyempre manong nagdiretso kami manin iti hotel. Dito'y nga, agpakpakada kanya. Gaputa may destino kano iti masbate. Segun kay kuana agreira iti rebelde iti nasaw nga lugar. Ket masapol ti naka-destino nga grupo iti soldado ti backup force. Nawagang nga rin ti grupo da ket iti sumaruno nga lawas mapandan. Lupay kasta binalaagan na nga saan ko nga salungasayin ti bilin na. Ken kasarita na kanupay ti busko. May sa ka rin ipakaragsakak unay. Iridaydi nga saritaan ni ken ni Romel. Ket inbatyan nak ti may sa modelo nga cellphone manong Robert. O sarem detoy para iti komunikasyon na. Saan ko nga kayat nga da sa bali nga dalaki nga kung komunikar mo iti deti batik ken kang cellphone. Awatan? Ay, kuhen. Apay ko mga makikomunikara kiti sa bali ket adda kami tinitibiyag ko no bay may kadwak lang nga babae tibiyag mo. Kasi at lukas na. Eton madamdaman rumartag diretso na ito yung disco ket kasaritak ni Ma'am Conchita. Ibilin ko kay kuana nga sana nga ipalubos nga makitable ka wenno ada sa bali nga lalaki nga umarbahin kay ka. Si kamet makaimimon ka. Awal lang arudin ti amo. Awal lang arudin ti makita. Awan ti kastiyag sigurado. May sak nga soldado so nga jakmet kayat ti pagkatkatawaan. Imisima. Manong Robert bayat ti isim ko dita ngay narakop nakmanen ni Romel. Ket narugyan manen ti maikadwa na rikos ti panangikot na iti kinababae. Mano ko. Natungpal ti tulag ming idirumwar kami ti hotel. Nagdiretso kami ti disco house. Ngem awan idi ni Ma'am Conchita. Naginom nga rod ni Romel ket duwa kami ti lamisaan no pay nasapapay kaputa apagalasing ko idi. Dito'y nga nagsangsango kami nga kasla ka table na. Ado digiti pinagpagatang na nga makan ket nairaman digiti padak nga agserserbi ti sa nga disco house. Madamdama pay si Mang Pete ni Ma'am Conchita. Ket kas kinunana kinasarita na detoy. Para iti panangipaaywan na kanyak. Ken panangipiteng na nga saan na kamabalin na makitebo. Nagkarimet ni Ma'am Conchita. Kagiddan ti panakisabay na nga uminom. Ore siyak manong nakainumak met idin iti serbesa.
Kaputa, pinilit nakmet ni Romel. Ket may isa, sa nakmet na makitable. Dito'y kabsat nga nagpakada ni Romel, pasado alas 7 ti rabi. Ken kinunana nga saan tunyag subli gabot ag-report dan iti opisina para iti panagsagana dang agbiyahe nga mapan iti Masbate. Kabigatan naman nung nagsarita kami kay ni Ma'am Conchita. Oh, agananad ka, amanganta, adadyak ammo nga, sabali nga lalaki ti biyag mo. Sigurado nga malintikan ta kay ni Romel nga kaya nayat mo. Ay, aawan met ma'am, nilaeng Romel. Palpalagi pang kalaeng ngamin ket. Regular nga customer tayo ni Romel, ken ti grupo na. Iso nga, dakkel nga pukaw tayo no mapagura ta. When ma'am, kenuri siya. Dakkel nga tulong ti papain nga sustento kanyak nga ipatulod ko kadigiti kakabsat ko kang ronan na kininanang ko. Aglalo kit agbasa nga doon digiti kakabsat ko iti Pampanga. Kastaya, when ma'am, amin nga maururnong ko kit ipatulod ko kadakwada. Maasyan ako na kininanang ko ma'am. O sige. Iso nga agan annad ka. May bilang mga dakil at tulong ni Romel, no mapukaw mo, mapukaw amin parakin ka. When ma'am, angim, at suhestyon ko keng ka. Anya deta ma'am, mabalin mo met siguro nga ilibas ti makitable tapno, at apay na ayon ti sapul mo. Ngem masapul nga ti mangitable keng ka, mapangkayo ka dito private room. Saan niya di lamisaan dito yung ruwar ti pagyanan niyo? Ma'am? When? Apekit din niya saan? Siyak ti makam mo. Tulagak di so amin nga babae dito. Kaya customer din di waiter, pangiramanan, di floor managers. Nga awan ti mangipakpakam mo, nga iliblibas na ti panakitable mo. Ngamin, mariknak. Sika ti adadda nga mangibagbagot iti dito yung disco house ko. Ado di kiti agkursunada wenno mangayat nga makitable ken ka. Wenangim saan ka nga madanagan? Siyak ti makaam mo. Saan niya makadanon ken ni Romel? Uray no sa lungasayngan ta ti bilin na nga saan ka nga agpaitable gapot adda kayo met iti private room. Sana ya? Sige ma'am. Kinunak nga medyo madanaganak. Ngem no mapanunot ko ti tip. 10% iti ladies drink nga mainayon iti matiggedak pakairamanan nen tit ited ni Romel. Kasla mayatak manong Robert. When kamsat adadda nga ti pirak ti pinagpanuray kon kadagiti agundaway gapu iti kalikagum ko nga makatulong ak keninanang ko. Nagsarita mi kay ni Ma'am Conchita, nagpanpanunutak. Dakis man ti pagsapulak. Ipapay kumitit pagsayaatan digiti, kakabsat ko kenti inak. Pakawanin na ko na Diyos ko. Pakawanin na ko may bilang ako na may isang Magdalena. Pakawanin na ko. Ilakla ko kung ti kinataok kenti pagi. Amin uri ti laing table ngayon miket. Kasla, maururam ako. Ngimaw hindi maramidak. No apay kit di ngamin nga nailas bunga kiti kastoy at trabaho. Naihago sa kiti, sapul di kiti pada ka babae dito. Ken gapoy di pa nagkalikagom ko nga makatulong nga kiti pamilya. Diyos ko pakawanin na ka. Rod ti singasing ni Ma'am Conchita kanyak nga agpaitibulak ngem digiti laeng mapan ka di private rooms kayan ko nga makitable when mano
Natulagan met amin nga agserserbi iti disco house pakairamanan dagiti babae ken waiters. Ken amin kami. Nya awan ti mangipadamag nga maitebulak. Malaksidlaeng kadagiti lalaki nga mangitebul kanya. Ditoy nga naayayo ak kabsat. Ngamin, adda digiti gundaway nga dakkel ti tipko kadagiti babaknang nga mangitebul kanya. Keno da duma pilyek payen dagiti ka-table ko. Adda dita digiti politiko, opisyal ti gobyerno, ken sabsabali pay. Isuda ti parokyano kadagiti agundaway. Banag nga nakaragsakan unay ni Ma'am Conchita. Saan na pa nang ipangas Manong Robert? Ngem talaga nga siyak ti araraken dagiti lalaki nga umay iti nasaw nga disco house kadagiti nga aldaw. Kabsat nga nadanon ti nasurok sa idi na makabulan nga kaawan ni Romel iti probinsya. Dito'y nga nagdanagak gaputa sa anak mettenyag sa nga ilingon no agreglan. Tinawagak na rod ni Romel ket impakaamok detoy. Romel, nagbungat sa mettenti masansan pa nakalipat ta sa anak mettenyag agreglan. Kastaya, balikas nangem kasla sa bali ti tuno ti balikas na mano. Aping nga kasla ti tuno ti sarita. Ay, maragsakan ta at danto nagbalin nga anak ta nukas bilang agbyag ti aday ti saklulo. Romel, saan ako mga baybayan please? Sigurado agsikugak sa anak ko makatrabaho. Awan ti sa bali nga pangnamnama ako sana sika. Di ka madanagan, awan problema kanya. Adamit sweldo ken, ada nakalatang nga paraken ka, edi sweldo. Ada binulan nga umayken ka. At anadam di, ada ti sakludo ma. Sige, kumusta ka dita? Kinunak Manong Robert. Nasayat met ngem, masansanting kwentro. So nga, no saan yung importante ti bagam, saan ka nga tumangtawag. Amangan tanda kami ito operasyon. Saan ka nga masumbatan? Ken may pawil nga adda ti pribado nga tawag ka na kami. Tanda kami ito operasyon. O sige. Mag-text ka nga rin nung mabalinag na tumawag ang. Okay. Bye, Romel. Bye. Kasungkaran niya tuloy ito yung ibasa, dito surat ni Pagayam tayo, Agnes, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo the Mr. and Mrs. Danny Agustin, iti 98 Riceboro Avenue, North York, Toronto, Canada. The Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, iti Boyd Avenue, Toronto, Ontario, Canada. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Victorino Pascual, Honolulu, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Kay ni Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo ni Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon raman nga di munto kalipatan. Pakairamanan di sa balipay nga lako da aputahe. Babayin ka da Mr. Henry Vallador kay ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka diti nalalaing nga aircon technician stop nornusen dati problema ti aircon nyo. Babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbyan na kayo ti TMT Construction Company iti naingkalintigan na presyo. Manipud pa nakaplano, aging nga malpas ti patakdirin yung nga pasdek. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, adari kinik na inyo ti Baguio, ket iti nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan.
Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong customer preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Daytoy ang tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo a lugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Naglabas pa di aldaw, bayat iti sitwasyon ko nga atapik nga agdadagsena. Saan ko ngayon sardeng tinalimed pan nakitib-table ko kariti customers iti disco house. Aging gakabsat nga iti may nga rabi, medyo napalalwak ti minom, iti dedi nga gundaway gaputa. Galante ti nakatable ko nga may nga opisyal ti gobyerno. Idi ijaya nati panagbayad na wenno ti kung kunata yung bar fine tapno iruar na manong Robert. Diya mo no anya iti simrek iti panunot ko ta nalipatak ti tulag mi ken ni Romel. Ngamin salsalong asingek bitten babayan ti panakikuntsabak iti amo mi. Imanugutak kabsat nga mairuar iti dayti nga rabi. Kinasaritanak ni Ma'am Conchita sakbay nga pinalubusan na. Sigurado ka kaditi dayti nga ramiden. Wen ma'am, masapul di kiti naganak kanya wenno ti kakabdi kiti kakabsat ko ket ti inak ti kwarta. Ngamin ket panagmamatrikula ti masunga dalawas. Agmatrikula ti kabsat ko nga dani ti high school ken kastamit ken ti Polytechnic. So masapul ko ti kwarta ma'am. Apay ti patulod ken kani Romel. Ti allowance ma'am. Ma'am, awan pagsapulan ni nanang ko. Mangnamnaman dala kanya kiti patulod ko. No awanan ti patulod ko amangan ta, matay da nga si mamulagat gapoy ti kaawan ti may sakmulta. So nga, aramidik deti man. Kinunak nga kaslaak la makalwano pay, tumtumpawak gapo ti espiritu ti serbesa, manong Robert. Immanamong ni Ma'am Conchita, ket dita ngayon panak tinasaw nga opisyal ti gobyerno,
iti maysa nga hotel, Manong Robert. Pumarbangon na ni di paluspusan na tinasao nga opisyal. Ngem namin talo no diket namin ti tandak, edi panangikot na kanya. Kasla dilumba kabalyo no nakarabaw kanya, Manong Robert. Edin to nga syaket, kasla awan ni ti marikrik na. Kasla awan ti anyaman kanya, no anya ti aramiden na kadagiti pribado nga parte ti baging. Ngem ti ayan na nga wenno ti ayan na nga pagganasan, Manong ko, tinungpal na ti karina kanya, nga bayadan na kiti 10,000 a pisos, no lakit ti agpagusuya. Inted na ti kwarta kenin tulod na pay, iti disco house, nga aya pagtabtrabahwa, Manong Robert. Naulit-ulit ti kasta nga sitwasyon, iti laksid yadda karik ken ni Romel. Agingga nga iti maysa nga rabiin ay imbaglaingin tanasapa, Manong Robert. Adda ni Romel, iti disco house. Pinayaban na kiti table na ket kinunana nga agtugawak. Ngem kinunak ken kuana nga impambar nga saan mabalin. Ngamin ket amanganta agapal digiti sabali nga customers. Isu nga impanak manen iti maysa nga pribado a kwarto nga adamit lang iti uneg ti disco house. Ket sadyay tinagyanan mi anaginom ken ni Romel, Manong Robert. Bayat ti pa nagsarsarita mi, napalalo nga annad ko nga mangsumbat kariti sa ludsud na. Ure digiti waiters nga umay mangiserbi ti inumen mi, ket matmatanda. Siguro ket damdamagen dano, kasano ti panangilimed ko iti aramidek, no awan ni Romel. Oh, kumusta ka? Detoy, nasaya at metngit, dumagdag sinin tirig na. Plano kong ti agpakada, manganta, madlaw tong tubok sitro. Awang ka di ti makam mo nga, agdadagsin ka. Awan. Ni boss mo, ni Ma'am Conchita, saan mo na ibaga? Saan? Aapay nga saan mo nga ibaga? Maama ka, kamaganta pagsardigin na ka. Anya ti kadanag mo no pagsardigin na ka, kita damit ti edidentukin ka. Romelag ka sa kulang, di kitigwa ka kapsat ko, kiti kinakantiyaan. Isupay ti masakuta. Isu nga, ti karkarigatan ti kuno ti trabaho. Kasta yan. O sige. Ito no bigat agbiyahe akmet laing agsubli di Manila tapno luasa ka makay di Masbate. Nagalaklayang iti bakasyon mo. Saan ko nga mapadabis nga di ko may kitain. Agpakada tata, Romarta. Sige, sikaratan ti mapanagpakada kini Ma'am Conchita. Ta, mapanag iti kwarto ang pag-iyanan ni Tatsukata. Sa balyang ti ako ate. Napanag nga ro din pakada kini Ma'am Conchita ket sana mabalin, Manong Robert. Nga agked-ked ti busko kaputa, dakkel ti lagay ni Romel Kenkuana. Napan kami nga ro iti hotel, kaday di nga rabi, kapsat ko. Edi kaadami ti hotel, Manong Robert, dito'y kabsat. Nga nagtulagan mi nga saan ako niya sumrek, edi disco house. Ngamin ket delikadon ti sitwasyon ko kaputa, agno nga bulan idin, tiadday ti saklulo. Inrekomendana nga, mangsapula kiti pagkasiraan, ket dituyen yagyanak. Ngem saan niya siya nagpakada kini Ma'am Conchita no diget nagsubli kami di disco. Kalpasan niya, naguma kami nga nagkanaig, Manong Robert. Kinasarita na nga, palubusan na kon ket mapana kon magiagnaet kiti maupaak nga pagkasiraan.
Manamong met ni Ma'am Conchita, iti data nga singasing ni Romel, Manong Robert. Nakasara kak nga rod iti pagkasiraan ket ditoy nga nagnaeda, bayat nga. Dumagdak kelen ti tiyan ko. Nga magdadig iti rabii nga awagan nak ni Ma'am Conchita, iti kastaket, ibugaw nak, kadagiti customers nga maya. Di tamit nga saan ka makapagkedked gaputa, addadakkel nga kantidad nga kasukat ti panagpabusoy ko, nupay agdadagsena kon kadagiti nga alaldaw, manong ko. Naglabas ti aldaw kapsat aguk patabulan idin tibuksit ko. Ket saan ako na mapapanpay ti disko. Agur-uri at laingen ti sustento. Ngem gabutawanen ti sabali ang pagsapulak manong. Bibmasit ti maipawit ko kariti kakabsat ko ken ti inak. At dapat ket ti panagreklamo da ngem ipagpambar ko nga nakapsut ti kita. Eti disko ket awanti maited ka na kami nga bonus when no tip. Da kami nga agserserbi. Inlimit ko kininana nga may sa akin din entertainer, Manong Robert. Nagtuloy ti kasta nga sitwasyon. Agingga nga dimteng ti may nga dakkela problema, Manong Robert. Iti may nga bigat, bayat ti panaglablabak, nagring ti cellphone ko, Manong. Kinitak ti tumatawag ni Romel. Naragsakan nga. Hello Romel. Aapi nga nabayag na saan ka nga, tingmawag. Kinunak niyam sa bali abuses ti simungbat. Ma'am, asyak ni Sergeant Pipito. Aapi nga sikat tinakaigamit ti cellphone ni Romel. Inbilin na nga tawagan ka, ma'am. Ada kanyak ti cellphone yo, susarin na nga pagtawtawag ken ka. Api nga saan niya ni Romel ti nagtawag. Naambus da Sir Romel di rabi imam. Ket natamaan ti saksakan na. Naibaglaing ninta, nagisunay ti kanal. Amangan no, may sa kumaysuna ka riti, 8 nga pimusay ti grupo na. Anyang harutin ti sitwasyon na. Ada di hospital. Nakalasatin niti peligro ngem. Kuna ti doktor nga, amangan ta may santo na baldado ni Sir Romel. Kasta ka di. Aasin nung harap ti mang bambantay keng kuana. Simangpit ti asawa na ditoy, iso nga siyak ti tinatawag na king ka nga manginformar iti deto nga pasama. Sige ma'am. Patibkerin niyo ko ba tinakim niyo? Ikararag tayo nga listo ti pannakarikobre ni Sir Romel. Bye. Kinuna ti lalaki nga ni Sergeant Pipito kano, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique.
Magatan dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns iti babae kas tamet ten iti ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kasla aglulukin tiriknak, iriday di nga naamuak, Manong Robert. Siya sinupay ita ti mang sustento kanya. Ti upa ti pagnanay da kabalay. Ti mapabalin niya panagpasngay ko. Siya sino ti pagkamangak. No putulin ni naman pinsan ni Romel. Ti maitited kanya. Nupay kasta pinagkalmak tiriknak ket sinintir ko iti sumaruno nga aldaw. No adda pa'y sumangpet wenno awanen. Nga sustento nga agapukin ni Romel, Manong Robert. Dita kabsat nga naamwak babayan kini Sergeant Pipito nga iti kalpasan ti dua nga aldaw ket naipan ni Romel iti Manila. Naipan kano iti Vilu na hospital tapno sadyay nga naan-anay nga maagasan. Inururay kumet no dapay sumangpet nga sustento. Nga di madanon ti aldaw ti may kasangapulo ket 5 nga aldaw nga panakaw-awat ko ti sustento. Awan kabsat. May kasangapulo kitinem nga aldaw na paayak lata. Agingga nga nadanon ti pet sa 20, Manong Robert. Nga awan na pulusen ti sumangpet nga sustento ni Romel kanya. Awan sa bali nga pagkamangak, gabot awan ti sa bali nga amamok. No saan nga ni Ma'am Conchita, Manong Robert. Napanak nga rutkin ko anay ti may isang arabi ket nagpakpakaasi ak nga nuwen ken mabalin. Tulungan na. Ngem, nagbalinan nga natangken ni Ma'am Conchita. Sinwelduang kami ti nagtrabaho ka kanya. Itatasang kanya agtrabaho kanya. Ada ka di pa'y obligasyon ko ket ka. Panunutem mandeta, Agnes? Ma'am, umayat na kumagpakaasi. Ngamin ket, jak pa yun makagatang iti vitamins ko. Jak pa yun, makapagpa-check up, no? Anyan ti sitwasyon di ante ti saknuno. Sangkon nga problema deta. Adun nga kantidad tinaited king ka, babayan ng putot king ka soldado. Ngemita, saan kan nga obligasyon? Awang ka ni ti silong ko, awang ka ni ti poder ko. No kumata saan ka nga nagpasikog, gapo iti kinapintas mo sigurado nga adupay lay nga kwarta kumati akupem, usar ti bagim ken tilig lang. Ngem, saan mo ngayon usar ti panunot mo? Nagpabuntis ka, ita na disgrasya ti nakabuntis ken ka, agsubli ka kanyak. Aber, saanen? Amom, ninamnamak idin nga agbalin nga napintas ti gasat mo iti deto nga klase ti trabaho. Iso nga nagpili ta hindi makita kay Jay Manila nga itugot na ka iti babaeng yung may kwinala. Agpaiso nga natumpag deta. Ngem, saan kamit nga nagananan? Kalang mo ti bagim iti may isang lalaki. Gapo iti kadda ti pirak na naitid ken ka. O ita, na desgrasya ti lalaki ang nakaputot ken ka. Anya pa iti masakbayan. No siyak ti sika, agawid kalaingen iti pamilya.
Kasano nga agawid ak Manong Robert? Anya nga rupa ti pakitak ka di dua kakabsat ko, kang ronan na ti ina. Nagbalinak nga ulbud ka takwada, ngay tilikod ti pudno nga trabaho ket. Pinagbalin ko nga kasla disente, ti pamataudak ka di ti pirak, ngay papay ko ka takwada. Numawag da jakidan sungbatan, wen kabsat. Amuklat dan yagkid daw damanen iti pirak. Angim sa dinupay ita ti pangalak. Awanin ni Romel nga mangipapaay kanya. Tinalikodan na kun ni Ma'am Conchita nga mangilaklako iti kinababae when no mangibubugaw kanya. Iti may sa amalem, Manong Robert. Madama idi ti panangis-iskan ko when no panagkikita kaditi kontak iti cellphone nga imbati kanyak ni Romel. Idi tagsan ek ti matak, iti cellphone number, ti masansa na mangirirwar kanyak idi, nga agpapaay iti gobyerno, Manong ko. Pinadas ko at tineksan ken, inbagak wano dinamag ko no mabali na katumawag. Awan sabay ti 3 a minutos, Manong Robert, idita, agkiriring ti cellphone ko. Idi kitaek no sino ti tumatawag, ti opisyal ti gobyerno. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? Kingalitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. Kingalitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Iri pa nagsarita mi tinasaong nga taga-gobyerno nga masansanidi nga mangirirwar kanyak. Kenno namin mano nga inikutan na ti kinababae, Manong Robert. Nagpakaasiak. Please, tulungan na ko ma. Aawanan ti amok na sa balya papanak. Ani nga tulong ti kayat mo? Kasapulak ti kantidad. Agdadagsenak. Agdadagsenak ket saan na mabayag kitag pasungaya. Di na mabali na tulungan nak. Pakaasik. Ngem nangig ko ti panagisem wenno kasla panagkatawa na. Sana kinuna. Laos ka na. Buntis ka kasi. Kinuna na nga kaslamang lalais. Mabalin ka din. Tulungan nak pangaasim. O sige. Padalaan ka ti kwarta di tayan mo. Ngem. Saan nga kang kanayon? Tulong kulaang ka. Dahil takit di nga minta, di mo amuno sino ti pinilim. Di mo amuno sino ti nagpasikugam.
No siyak kumati nagpasikugam, sigurado, sustentewang ka. Angim, sanmet nga siyak ti akin putot iti aday ti saklulo. Iso nga, pasensya kan? Sige, baonek ti driver ko nga umay ditain to nubigat. Ited mo kanyak ti address mo. Tamang paipanak to iti tulong ko ken ka. Manong Robert, kabigatan na aday may nga talaga nga driver ti nakasarita nga aday ti gobyerno. Nangyawat kanyak ti sobre. Ma'am, dito ti pinaitog ni sir. Mapanakungkit. Mapangkusundo ni Suna iti pisina. Thank you Darasak nga simrek iti pagnanayadak. Linukatak ti sobre Manong Robert. Anya na pan nakadismayak. 5 pisos tinaglaon iti nasao a sobre Manong Robert. Naglabas pa di aldaw nga arig na agpalpalimusakon kadagiti kalkalsada. Arig na mapanakon makipangpangan kadagiti makaamam mo kanya. Naimbaglayngin tadigiti kinakuyog ko idi nga imay iti ilokos nga babae ket dadapelan. Ada ditati nakaasawa, ada ditati nagbalinen nga makitrap-trabaho. Ngempadak metlat ta ida nga narigat wenno dadapay nga narigrigatak kadagiti agundaway. Isuda kabsat tinaayatan ng tultulong kanya o may mangipan iti kanik. Idinto nga agakar-akar iti kasera gaputawan meten ti pangbayad ko iti pagnaidak. Mabainak met nga agawid iti ayan digiti kakabsat ko ken naganak kanya. Nga amok pagit di na makagura da kadagiti agundaway. Gaputa in block ko idan iti cellphone ko tapos di dak matawagan Manong Robert. Naglabas ti aldaw ket nadanon ti panagpasngay ko Manong. Dita nga awan ti amok nga aramiden idag sakiten ti tiyan ko. Inawagak ti maysa kadagiti pagayam ko nga adalaing iti asideg ti baro nga pagnaidak. Imay met deto'y gaputa nagpakpakaasi at nga mangan kagpasngaya. Agsalsalungay ngaya ko niti sakit ti tiyan edi sumangpit deto'y Manong Robert. Oh, anya tin aramiden? Nakasaksakitan ti tiyan ko. Pag-aasin tulungan na. Ang sa dino ti pangipanangkin ka. Nung hintay ti ospital, sigurado na masapul ta ti kwarta. Agingga nga kinunana, di ka madanakan. Agibtur ka, agibtur ka ta, ayabak ti may sa kamangilo. Dahil ti mamangilo ti tanti amuna ti agiregreg ti siko, amuna ti mamarto. Maipawili di manongem, awan ti mabalin ko. Inuray ko ti panagsubli ti gayem ko nga kadwa na ti bakit nga umay mang paltot wenno mang paganak kanyak iti dedi nga rabi. Kaasi ni Apo Diyos babaen iti kadaanan na wagas nakaanakak anormal. Anya na sangsangit ko Manong Robert. Tigayin ko tinangwited iti bayad tinang paltot kanyak. Kaya iti kabigatan na imayda nga nangipan iti lampin, kastamit din sabsabali pa kagamitan ti ubing. Pakairamanan Manong ko ti kanen mi, iti day nga kuntaway. Ngamin awanin na pulos ti ammo kapag tarayan. Nakadagiplat ta tiri daw gaputa jak kayat nga, adda makakita nga nagpasngaya kon. Kenno kasta nga, agsangit ti ubing. Ipangulmul ko ti susok king kuana tapdo agsardeng. Wen Manong, nagpanpanunutak no anya ti aramidek. Nagbutengak gaputa jak kabalinan nga biyagen ti inpasngay ko nga biyag. Timpasngay kong alalaki nga ubing, Manong Robert. Kabsat ko, idi maungara na ka, nakurang siguro adwa nga lawas. Binalkot ko ti anak ko, ketrimwar kami ti mismo, nga balay nga pagnanaydan me. Nagturunga kiti simbaan kabsat,
Ngay igem ko ti ubing, ngayon pas ngay ko. Napanak iti altar ket nagkararagak. Idita, simmiplot iti panunot ko nga ibati kun ti anak ko, iti uneg ti simbaan, Manong Robert. Tinangad ko ti rebulto ni Jesucristo, Manong. Diyos ko, pakawanin mo na nalilig dito. Italik ko king kaapo. Tibiyag nga nigpas nga ko. Sapay ko matay turong mo itinapintas nga ima. Taplong ti kasta. Agbiyag mino'y tuloy na. Timangkita tinawag tinulong. Dito'y nga kimig ko ti rupa ket kinitak ti ubing. Ti maladaga nga lalaki nga ubing, Manong Robert. Nakaturog piman ti anak ko. Inarakop ko tinairot. Ketin inayat ngayon disok. Keti sango ti rebulto. Kalpasan naman ng Robert, nagtaraya ko na rimwar. Nga diyakon tinalyaw, ti matmaturog nga ubing ngayon bating. Lupay awan ti kwarta, kabsat inturtured ko tinapan naglugan iti pampasahero nga bus nga makalabas iti Pampanga. Dito'y kabsat nga iti agsardeng ti bus iti probinsya ti La Union. Kasla mapanak agmerienda ngem saan. Naglibasak nga pimmanaw iti nagsardengan ti bus nga restaurant. Ket jakon nagpakpakita. Jakamon nga niya tinapaspasamak no binuyirukdak wen no saan. Ket idita namnamaek nga damanen di iti lumabas nga lugan manipo di Locos nga agpa Manila. Dita nga nagparaak ket nagluganak manen. Nakadano na kiti Pampanga nga probinsya ti Inak. Nakipakaasi ak Manong Robert iti konduktor nga talaga nga awan ti kwartak. Pagpian na da tinaasi kanyak nga baket nga kinaluganak. Iti bus nga aggapo iti probinsya ti Ilocos Sur. Ket kinunana nga bayadan na ti pletek. Inyawatan nakpay ti 200 pesos kabsat. Nga isukano ti usarek tapno makadano na kiti balay nga ayan ti Inak kendi iti 2 ang kakabsat ko. Nakadano nak nga ro iti balay ti Inak. Timawad ak iti pamakawan kiti nana. Inpudlok ti amin nga pasamak kanyak, Manong Robert. Nakasangit ni nana. Ore di iti 2 kakabsat ko ket napunas ti gura da kanyak. Makitrab-trabaho gaya men kas may isa nga sales lady ti adjek Manong. Idinto nga ti kabsat ko aburidek a lalaki ket tumultulong iti may isa nga talyer. Nga isu ti pamataudan dati agserbi kadakwada nga talo. Dito'y kabsat nga nagbalinak nga padagsen kadakwada. Gaputa na inayo nak apakanenda. Manong ko nagyaman nak laingen ta naawat dak. Dahil 2 kakabsat ko pakairamanan ti Inak. Ken nagbalindamit nga nasayaat kanya. Sumagmamanon nga tawen, tinapalabas, iti panangibatik iti anak ko iti simbaan. Nga tunggal madanon ti Semana Fiat wenno Semana Santa. Isuti kang kanayon ko nga idawdawatan iti pamakawan iti Dios. Tasapay kumata nagbiag ken nasaliwanwan iti panagbiag na iti agdaman. Ita nga Semana Santa Manong Robert, malagip ko man iti pasama. Ngamin tunggal makitak dagiti lumabas nga agpenitensya, dagiti mang sapsaplit iti bagita. Kasla kayat ko ti sumurot. Nyamjak kaya ta maburburtyaan dagiti tao nga makaamam kanya. Ket damagin da, no anya unay tinadagsin na basol ko, Manong Roberta. Dayta tinapalabas ti biyag ko, Manong ko. Ket sapay ta, may kari nga may paset, iti dayto nga programa.
Ket nun ay kariman nga may basay di dito nga programa no payadda kiti adayo. Idanon ko ti panagyaman ko keng ka. To'y pagayam mo, Agnes. Pagayam ko, Agnes, Diyos tagninay ti panagsurat mo, iti programa tayo tinapalabas. Nasa imunay tinapalabas mo, kalpasan tinasaliwanwan, naragsak nga biyag, nagbalin ka nga marigrigat, nga dapat ti kasla kabulbulon na nga dusa, ti napasamakken ka. Ngimsapay tay tata, dakan iti sa bali nga lugar, agbalinin nga naranyag, ket may dawatan wenno pakawanin na ka ti Diyos. Tinaramid mo nga paningibati ti maladagang inanak mo, iti uneg ti simbaan pagayam ko. Dito yan papagayam nga pumakada kami para di programa tayo tinapalabas, ti pagayam yo Robert de la Cruz. Kinadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinasantuan ang Miyerkules Santo tay amin asang apada papagaya. Tinapalabas. Saan na lang programa? Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Agsangir tanto malpas ti semana. Day din napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat.